Tunai zani khatvei ni khawng panin ah online ah i muh ahi an langkhua a ZRA le EC le CNA lam te le PDA te a kikapna uh video tomno mukim tek dingin ah ang lamen ing. I video tungtawn ah a muhdan a tuam tek hi kha ding hi. In ah kua a man kua a man lo cih a thukhen theih le muksak panpih tuam theih om tuan kei. Hi mah ta se le hih lai mun ah keima i mimal muhna mede ka ngaihsut khak themkhat hong hawm sawn nuam ing. Hih video pen, tua video pen mede ZRA le EC lam panin ah a kizaih uh tua kipost khia hi in cin. Hih video tungtawn ah i theihsa a om mah bangin ah ZRA le lamte i a genna a om mah bangin PDA te ahi zongin ah CNA lamte in ah mipi tungah an langkhua sungah a gamtatna te uh mipite lungkim lohna hangin ZRA le EC tungah tun in ah ZRA le EC in ah tua tungtawn in ah ma a lakna gualzawhna uh an langkhua panin ah hawlkhia zo cih lungdam kipahna tua tawh kipost khia ngeingai in. Zo lai in zong kigelh in ah Kawl lai in zong kigelhna mu hi hang. In ah a ZRA le lam panin ah en leng a lungdam huai thu khat ahi hi. Hi mah ta phial le hih lai mun ah PDA hong kihelna hangin ah Zomi le Zomi a kikap suak, Zomi le Zomi nuntakna kila suak i hih manin ah tua mun ah dahhuai ka sa hi. In ah a kua gamtat hoih a kua gamtat hoih lo cihte ah gen luat ding nei tuan keng. Bang hiam cih leh a mun a mual a om lo i hih manin ah kua man kua man lo tel kei hang. Ahi zongin ah bang thu bang thu ahi zongin ah a kido a kikap pen unau khat sanggam khat mah pau kibang, ngeina kibang, biakna kibang, sisan khat suan mah thau kingat in ah thau tawh i kikap a i ki-um ngawp pen a Zomi tangthu a dingin ah naktakpi in ah a dahhuai thu khat ahihna kei bang ka muhna tungtawn in ah hih thu pen Zomite in ah lungngaihhuai ka sa hi. A zenzen in ah CNA lam pan a Khalkha lam panin ah a Khalkha mi vive le a Zomi kido bang hi le zong aw a nam kibang lo hi ven, mene i gam i lei ahi ven cih khat ahi zongin ah themcik khat ngaihsut dan puak dan zong a tuam dang kha in cin. Ahi zongin ah hih lai mun ah CNA in ah a Khalkhate vive bek zong hi khin tuan lo in ah PDA te zong kihel in ei Zomite mah i sanggam i u le naute mah hong kihelna tungtawn in ah a mailam ah Zogam sungah i gamtat ding ciangin ah thu saupi tak ngaihsun in ah thu hoih thei pen mah in ah vai i hawm theih ding pen nakpi takin ah lunggulh huai ka sa hi. In ah a kua lam a kua lam ahi zongin ah mipite na sak dingin ah i gamtat loh ding nakpi takin ah thupi ka sa hi. In ah mipite na sak dingin ah i gamtatna hangin mipite na thuak zawh loh tak uh ciangin ah ei langkhat a te tungah huhna a na ngen le a langa ten zong tua huhna ngenna nana pen nolh theih luat zong om tuan lo ding ahih manin ah panpih in ah ma hong la ding uh a tua ma lakna ah ei le ei mah sisan naisan kisuai in ah luang le bante kilakna hong piang zel ahih manin Zomi sungah hih bangin ah i om om lai le kilemna pen i gengen hangin ah a pian ding a hamsa mahmah ding dinmun ah a ding lai ahihna pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah i kipumkhat thei a i kipawlpah khin thei lian kei zongin ah thautawi Zomite in ah Zomi mipite tungah thuneih luatna, khutkhelhna, gamtatkhelhnate i kidop phat mahmah ding nakpi takin ah thupi hi. Mipi it hiam, gam a it hiam cih zong pen mipite ngaihsutna ah hong om thei ahih manin ah eite in ah i gimnate, i mutute khahsuah het loin i gualzawh nop manin ah i mutute panin ah a pelkhia khawng i khak ding pen nakpi takin ah a kisittel huai ka sa hi. Nungin ah Falam gam pen kua khut sungah om hiam ci-in ah hong kidotna om mah bangin, tu laitak Falam gam pen Falam CNDO te mah i a genna tawh kizui in ah CNA te khut sungah a om ahi hi. Falam gam pen Khalkha te khut sungah a om suak ve. Ina hi dan en gen leng, Kawlte in ah, Kawlte i khut sungah a om pen Falam te in ah a neihsa a lamsa teng khempeuh kaikhawm in ah va dokhia in, tua a dokhiatna uh ah a sum le pai uh zong bei e, nuntakna tampi tak zong bei e, inn le lo zong tampi tak sia in ah a hawlkhiat uh hi a. Ahi zongin ah tua hawlkhiat khit tak ciangin ah tua mun a olsa pen a CNA te in ah a va luah kik, Khalkha te in ah a va luah kik hong suak hi. In tua luah kik tak ciangin ah zong themkhat zong kido uh a, ahi zongin ah a CNA lamte pen hong thahat zaw uh hi. Bang hang hiam cih leh, a hang tampi lak panin ah khat ah CNDO te Kawl galkap a dona tua ah thanem khin, bangci dia Kawl pau zang leng setpan khin maw, gal sungah gim khin uh khat, a nihna a van neihte uh zong a bei hong hi pian ahih manin ah langpang zawh nading thavui thatang hong hau nawn lo. A thumna ah amau kammal panin ah a gen, a takpi ahi zong ahi kei phial zongin ah, amau Chin khat mah hi hang mate, minam unau khat mah hi hang ci-in ah, tua unau khat mah pen a tawp dong i tun ding hoih kei ci-in ah, tua teng tawh zong tua nam thum tawh khiam in ah, tua nam thum hangin ah CNA pen a i theih zau in ah tawp dong ah a do lo in ah, tuni ciang dong Falam gam pen CNA khut sungah a tung hi, a om lai hi ci-in ah i theih dingin ah khatvei a kigen hi hang. Hi in ah hun khat tak ciang hih Falam gam pen hong la kik hamtang ding un ah, tua ding ah hong hanciam kha ding uh hi. Tua laitak sanggam Falamte pen hamsa mahmah ding hi. Zomite pen a sungah kibuai in ah kilem lo i hih neknek. Tua hi in ah a pua pan pen hong buaisak CNA te zong om kha mah inteh, i ngaihsutna hong nawngkaisak dingin ah CNA te, i gamtatna hong nawngkaisak dingin CNA te zong om kha mah inteh. Ahi zongin ah sanggam Falamte tuak zah tuak nai lo hi hang. Tua ahih manin ah sanggam Falamte i tuahsa thu panin ah lesson mate, sinna i neih theih ding, pilna i neih theih ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tua in ah sanggam Falamte pen a neih khempeuh uh tawh Kawlte dokhia, hawlkhia zo. Tua a ngah khit lian uh leh Khalkhaten va luahsuk kik, amau taikhia kik leuleu. Amau Falam khuapi sungah om thei nawn lo in ah Falam khuataw lamah Kawlpi tawh kinaih lamah om uh. Tua lai panin ah tun Kawlte in ah, Kawl galkapte in ah tua Falam la kik nuam in ah hong simto leuleu uh hi in ah, amau pen a laizangah hong awk uh hi. Tua Kawlte Falam a lut kik ding lah phal lo uh ahih manun ah a neih sunsun teng uh tawh va do, va dal uh. Tua a dal zenzen uh hanga tua a dal mahmah uh ahi a Falam gam pen amau khut sungah om zong hi tuan lo. Khalkhatte khut sungah om. Hi in ah lam khat pan en leng Khalkhatte CNA te suakta takin ah Falam khua a om theih nadingun, Khalkha nuam takin a om theih nadingun ah Falamte in ah, Kawlte pau le sihdan ah mede gal mai-ah a va dal in ah a nuntakna uh, a sum le pai uh a piapia hong suak uh hi. Tua laitak a sanggam Falamte kipiakkhiatna pen nasia lua mahmah hi. In ah ni khat ni tak ciangin ah Kawlgam in ah democracy ngah zenzen in, hi zenzen leh tua tawh hong kizom to suak in ah democracy ngah hi zenzen leh pen hih Falamte pen Chin Pyine sungah thu hong nei mahmah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau kipiakkhiat zah, amau i mapan zah, amau i sup zah pen a sum om lo. Tuni dongah amau sup zah in ah a sum om lo hi mai hi. Zomite pen amau sup zah in ah sum lo hi hang. Khalkhatte zong a Thantlang pen vut le vai suak mah. Ahi hang Khalkha khuapi bangmah lawng lo in ah galkapte tawh hoihtak na kiho thei uh inah tua lai nuamtak na nungta thei uh hi. Tua ahih maninah hih Kawl galkap zo inah democracy ngahna khat Kawlgam ah hong om zenzen peuhmah leh Chin pyine pen Falamte khut sungah hong tung kik ding hi. Inah Zomite in pen tua hun tak cianginah Falamte thuneihna i tuh zawh ding zong baih tuan lo ding. Bang hiam cihleh amau kipiakkhiat zan zong tun zong kipiakhia tuan lo ih maninah. Inah Zomite pen nidangin a ka gengen theih mah banginah ei pen 50 50 ရာခိုင်နှုန်း mate, 50 50 a lang a